Wel, bod chi gallu mynd rownd i'r cwbl gyd yma mewn diwrnod yn neis. A chi'n mynd trwyddo fe'n quick ydych chi, Tom? Ne? Chi'n mynd yn fast ydych chi, Tom? Ar y scooter yma. O, wy'n lygo fel i weld y David ar y Cneifo. Ydw. Siwan. Gymaint o bethau da yma, mae quality o bob peth yma, ond mae gwarthegion yn arbennig lenni gyda 720 o'n nhw wedi entro, a waw. wedi'n yn y sioc. Dyw. Safon hynny yn ardderchog. A, chi'n iawn? Defyd mynydd hefyd, bob peth yn dda. Fel y defed a gwartheg. Even yeah. Yum, yum. Yummy. Thanks And for that. Dog racing is fantastic. Oh, yeah. That's the best. You can't beat that, best can you? Dog racing in the country. Cystadlu. When I was younger, it was the horses. Yeah. But now it's more the crafts and the produce tent. Did you want to go for that? Da iawn. Bob tro. Anifeiliaid a gyfle a popeth i gyd. Da iawn. Joio'r bob math o bethau yn y rhoi.